volja samo nje. Da li čuo? Samo darila. Ja volim Ide Vuk. Ja, si gledala taj spot? Aha. Moj tata kad gleda moju mamu na TV. Aha, aha. Kako ide, kako počinje? Puštaju, ja volim... Ima da ti prija sam, jer ja volja sam... Ja ili televizor, svaki dan sa tobom je isti, svaki put isti je vizor. Tako ti više ja ima, i ono... Ja biću model i sna, možda bi... Ja biću model i sna, sva je...